Mams, ini hasilnya ya mam. Rujak Aceh enak banget ya mam, apalagi kalau ada kolang-kalingnya mam, karena enak banget. Ini recommended kalau dipakai buat jualan lagi ya mam, resepnya pas banget. Selamat mencoba. Hai mams, aku hari ini mau bikin rujak Aceh ya mam. Bahan-bahan yang pertama kita bikin adalah sausnya dulu ya mam. Kita siapkan 500 ml air putih ya mams. Habis itu kita masukkan cabai secukupnya ya mam. Sesuai selera ya mam, pedasnya ya mam. Kalau suka pedas bisa ditambahin cabai lagi ya mams. Habis itu kita masukkan gula pasir sama gula merah ya mams. Masukkan 1 gula merah. Nanti kalau kurang bisa ditambah lagi ya mams, kira-kira ya mams. Habis itu sama gula pasir. Gula pasir juga secukupnya ya mams, disesuaikan seleranya manis atau enggak ya mams. Masukkan gula pasir juga secukupnya, sesuai selera aja mams. Kita tunggu sampai gulanya larut ya mam dan mendidih ya. Habis itu kita masukkan sedikit garam, sedikit aja. Habis itu 10 gram terasi ya mam. Kita masak sampai jadi satu. Kita masukkan terasinya. Habis itu sama asam jawa ya mams, 5 sendok makan ya. Kalau aku masukin ini aja, nanti aku saring mam. Tunggu sampai mendidih dan airnya larut ya mams. Setelah mendidih dan gulanya larut, kita matikan kompornya ya mams. Tunggu uapnya hilang dulu ya. Baru itu baru kita blender sama buah kuenya. Lalu kita siapkan 350 gram daging kueni ya mams, daging kueninya ya. Habis itu kita masukkan, ya mam. Wah, cabai tadi. Habis itu kita blender. Bener ya mams. Habis itu kita saring ya mams. Ini sausnya ya mam, kentalan sesuai selera ya mam, pas banget nih. Jangan lupa diincipin ya mam, enak banget rasanya mam. Recommended kalau buat dijual lagi ya mams. Habis itu kita siapkan buah potongnya ya. Potongnya ya mams, ada nanas, bengkoang, pepaya mangka, salak, dan kedondong. Kalau ada kolang-kaling lebih bagus lagi ya mams.
Lalu kita siapkan wok ya mams. Lalu kita masukkan buahnya. Kita masukkan semua ya mams. Kita masukkan buahnya di box seperti itu ya mams. Habis itu kita masukkan buahnya, kita siramkan mams. Ini ya mams. Habis itu baru kita simpan di kulkas dulu, tunggu agak dingin ya mams. Mams, ini hasilnya ya mam. Rujak Aceh enak banget ya mam, apalagi kalau ada kolang-kalingnya mam, karena enak banget. Ini recommended kalau dipakai buat jualan lagi ya mam, resepnya pas banget. Selamat mencoba.